Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чун чи районда вичихъ халкьдин арада гьуьрмет авай, зегьметкеш инсан, зегьметдин ветеран Алиев Абдуселим Магьмудовичаз мугьман хьанва. Квез чӀаван хийирар хьуй. Абад хийирар. Заз квехъ галаз са хьтин суьгьбет ийиз кӀанзава. Инсанди, гьар са касди вичин уьмуьрда са кьадардин вахт алатай девир фейила, алатай вахтар рикӀел хкида ва гележегдикай фикирарда, жуван веледрин, хтулрин гьакъиндай жавабдарвал гьисс ийиз, уьмуьрда мягькем гел таз алахъзава. Куьнни, заз чидайвал, гъвечӀи чӀавалай зегьметдал рикӀ алаз чӀехи хьанвай кас я, яшар, аял чӀавалай дяведин йисарал гьалтнавайди я, куь яшда авай инсанар чӀехи пай. ГьакӀ хьайила за са къенин суьгьбет эгечӀиз кӀанзава, куь ери-бине гьинай я, куь и цӀийи Агъа СтӀалдилай, заз ван атайвал, ери-бине Агъа СтӀалдилай ма куь? Ахпа иниз икӀ акъатна, куь хизандикай са куьрелди чи тамашачийризни са ихтилат авунайтӀа кӀанзава. Зун дибди Агъа СтӀалви. Чи бубаярни, чи гьина, гила гьина атанатӀа садан чизвай туш. Ну, ЧӀуру хуьрелай хтанвай абур я чун, Агъа СтӀалвияр. Бинелу Агъа СтӀалвияр, бинелу, бинелу Агъа СтӀалвияр. Чун дахдибур чи фад кечмиш хьана. Бажи чи бахт ма, колхозар сифте хьайила хьтин, атӀа хтун къелемра помидорар цанваз, гьаниз штилар яз фена, гьана хтана, ахпа фена анизни, булахдални. Чун булахар яргъа авай тир, гила исятда гьада кӀвале булах ава. Булахдал фена хтана, регъвери вичин аялриз чаз са жеби журу ийида лагьана, хапа ийида лагьана, чӀахар регъведай чкада гьанал СтӀал жеби хьана. Им кьена. Аллагьди рагьмет хьуй. Аллагь рази хьуй. А чӀавуз и гила ихьтин духтурар, ихьтин улакьар авай туш. Мублагьвилер ихьтин. Авачир. А чӀавуз арабада аваз тухузвай, фургъунда аваз тухузвай, балкӀандал алаз тухузвай, яргъаз чудайла хьтин. Ахпа адалай гуьгъуьниз дахни кечмиш хьана гьа йисуз. Чун пуд аял амукьна. Пуд рушни пуд аял авай тир чун. Гада, пуд гада. Гадаяр амаз, рушар, заз чидач, аялзамаз кьенани, тахьайтӀа. Ну, четин вахтар я, заз чидач абур, заз чидач, са гафунал чидач. Ахпа чаз ихьтин, амма гьикӀ лугьун за, ихьтин дарвал лагьана, дарвални а чӀавуз куьмекар ийизвай чи миресри. Алискер Дарбиди, Сефербегмиди, абурал мад абур авай тир. Дарда акъудиз, гъил яргъи ийизвай тир куьмекдин, гьелбетда. Ахпа ма гуьре гьабурни агакьдач хьи. И рагьмет хьайи Сулейманмиди чи гьал акуна, ада Нажмудин Самурский, идал кьил чӀугун тавуна хъфидай тушир аниз. Гъана чи положение къалурда. Пуд аял, зи 2 йис я гьа чӀавуз хьанвайди, 2 йис я. Кьуландан 5 йис, чӀехи стхадин 9 йис. 9 я, 8 я, гьа гьакӀа. Гьакьван фад магьрум хьанва дин-бубадикай. Гьелбет, четинвал я. Ахпа атана, заз Сулейманми лап хъсан чидай тир аял чӀавуз. Ада кӀвалер вилик атана чӀагъан алай тир, чун аялар яз, гьа чӀагъанда хъвез жедай тир, са бицӀи чавай жедай бадни кьуна, кирфер, гьанавай хилер туна. Амма Сулейманми чаз килигиз экъечӀдай варцал и зей авай чкайриз хтайла хьтин. Ахпа куь шумуд кас, стхаяр куь на лагьайвал? Пуд, заз, чун кваз пуд стха ава. Куь гележег гьикӀ хьана, куь гележег арадиз акъатун патахъай? Гъана ада, къалурна адаз. Рагьмет хьуй вичиз, Самурский. Самурский, Нажмудин. Нажмудин Самурский, Исмаилов я ада фамилия яз. Ахпа ида фена, фена советдиз, а чӀавуз совет тир Седуллаев Абдуслим, зи тӀварал Абдуслим. Ибур лагьана, килиг лагьана, и аялриз лагьана, кьуна са ама, и гелкъведай кас. Гелкъведай кас. АтӀа диде-бубайрилай авай аялрилай са тӀвар а паталда хьурай ибур лагьана. Чаз хкизватӀа детяслира, гьа гьанра парталар авайди эхир. Детдомра. Куз хьана абур, парталарни гьана. Ахпа куьмек гайи сада чаз килигна, чи учениди хьана, хуьре авай чухсагъул масабурни. Куьмек гайи са хьана, са колхозди. Йикъа кила къуьл гуз хьана чаз. Кила къуьл. Ну, гьикӀ ятӀани, дарвилерай акъатна, дарвилерай акъатна, дуьз, 43 лагьай йисуз дяве йисарани гуз хьана техил, ну, харчи техил гуз хьана. Ну, аджика, муькуь нек, мух, вуч. Гьелбетда, куь гузвайдал вил алаз акъвазна жезвач, аялар ятӀани, дяведин йисарани кӀвалах авурди я. Магьмуд ахпа чӀехи стхади 25 йис хьайила, чи ам атӀана. Чаз хозяйство. Гелкъведай итим ава. Гелкъведай хозяйство, тахьайтӀа чун воздух, цава акъвазнавайбур тир. Хозяйство авачиз. Гьана 43 лагьай йисуз ам хьайила, амма Магьмуд фена кӀвалахал фермадал маларив. Зун фена 44 лагьай йисуз данарив. Ахпа фена зун арза кхьена армиядиз. 6 лагьай августдиз фена армиядиз, гьана хьана 3 йисни 3 варз. Гьина хьана куь, вуч? Белоруссияда, Марин Минскдин кӀаник, са 60 километр Минскдилай, ахьтин гарнизон ава, хъсан танковый дивизия тир гьам. Гьана чун, зун хьана 60-й гвардейский полкуна хьана. Гьам, оказывается, чаз гьа полкуна авазва ам Афанасьев лугьуз, Герой Советский Союз. Сифте танк гьахьнавай тир гьам, и заз гуьгъуьна ина телевизорра ван хьана, ам Черняховскийдин ам кваз, Второй Белорусский фронт кваз, чи полк сифте гьахьна аниз, Берлиндиз. АтӀа адаз геройвилин тӀвар гана. А тӀвар Афанасьев тир. Гьелбетда, къуллугъни авун кӀанзавай виридан хуьн ва буржи я, ватандин вилик намусвиляй кьилиз акъудна. Куь гележегдин кьисмет гьикӀ хьана чаз? Кьисмет иниз хтунин себеб заз иниз хкведайла, са аниз хкведай хьиз жеда. Гьикьван къулайвал аватӀани ина. Булахни мукьвал, рехъни мукьвал. Ну, вердиш хьайила. Вердиш, заз гьа хуьряй хквез кӀандачир. Вучиз зун гъвечӀи чӀавалай вердиш хьанвай чка я. Ахпа ина са бояр гана, Иран бубади заз, Абдуслим, чан хва лагьана, ваз зи усаб келбе хьана, къвалав лагьана усаб кьуна. Ида куьре гьала къавувиле хьана чи, я. Ну, куь яшамиш жезвай Агъа СтӀалдал, ахпа ина чилер гана, кьадар-кьисмет куь Къазмайрал хтана. Къазмайрал хтана. Гьи йисар тир абур? Гьабур 62 лагьай йис. Куь вуч кеспидал машгъул хьана? Зун гьа чӀавуз, заз ам авачир, за кӀелна среднее образование аватӀани, специальность авачир. За папаз. Килиг паб лагьана за колхозда амана, чун хъсан дуланмиш жедач. Итим дяведиз шудайди я, итим къазанмишизни шудайди я, армиядизни шудайди я. ГьакӀ хьайила са йисуз на зегьмет чӀугу. За фена са училищеда са специальность къачуна хкведа. Изберда къачуна хтана, хтай гъил зун ина подстанциядал кӀвалахална хьана. ТахьайтӀа зун 16 йис стаж авай тир заз совхозда. Гьеле зун заведующийдиз лугьуда за, Арасханби, бес заз гьикьван кар кхьенватӀа лагьайла, чӀамиди вун къацузми зехьти, ви абур йикъар кхьизва адаз, стхадиз. Хуй, мол, да, какая разница, са кӀвале яшамишзава, са тӀуьн амишзава. Ну, чӀехи стхани куь Ну, гаф кватай чкадал лагьана кӀанда, рагьметлуди. Гьамани ихьтин техникадал, ихьтин амал чидай, гъавурда авай кас яз. Техникадал гьада ахьтин я тракториствал, шофервал авур туш. Ну, рикӀ алай. Вуч гьа рекьяй грамотный тир. Физикадал, муькуь адал. Адал кӀехьиз ха, гьабур техника. Куь рикӀел аламатӀа, гьадакай за кхьейди я чи райондин газетдиз, лезгийрин Архимед лагьана. Архимед. Агъа Метафедин фермадин патав гьада физвай Къарасуди, гьанлай яд ракъурдай чӀутхварар кутун, генератор эцигна, рагьметлуди лугьуда, за и Метафедиз фермадиз эквер гуда, муькуь гьахьтин аламатдин инсан тир гьам. Гьам 4 киловаттдин мотор гьатнавай адаз. Ахпа са кӀвалах ам хьана, гьам заз чизвай мама, гьада вуч синих гьада кватӀа, гьада арабир слабое напряжение гузвай. Резко. Слабое напряжение гузвай. Ну, гьикӀ ятӀани, гьа касдин, рагьметлуди, вичин уьмуьрдин тухвайди я. И куь гележегдин кьисметдикай, и уьмуьрдин юлдаш квез гьинай я, куь гьабур? Уьмуьрдин юлдаш язва Агъа СтӀалда, абур яз кӀерияр я. Агъа СтӀалда, Агъа СтӀалда вири гзаф хуьрерай вичнавайди я, гьакъикъатда язва. Хуьруьнбур хьи, хуьруьнбур я ман. Гьана къунши тир, вилер ахъайна, жуваз вил ахъайна, гьалтзавайбур гьабур тир. Хъсан инсанар тир ман. Абдуселимди, гьелбетда, вири галай-гала уьмуьрдикай рахайди, яргъалди фида. Ахпа квехъ хизан арадал атана, квехъ вуч веледар хьана, гьабурун кьадар-кьисметдикай, гьабур квел машгъул я, куьрелди лугьуз жеда квез? Вуч жедач кван. Зун ам подстанциядал дежурный тир, диспетчер. КитӀан гьа девирдиз килигайла, кьилин пул туш атӀани, юкьван жуьредин пул. Яшамиш жедайвал, жеда. Сабан авай инал заз зегьмет кӀандай кас тир, помидорар цазвай, савлаз, завай жедай къуллугъ ийизвай тарариз. ЧӀехи хьун патахъай. Гьуьне гьа гьакӀа, ам, сифте кьиляй колхозда кӀвалахнатӀани, гуьгъуьна за так не пойдёт. Са дерди кеспи авуна кӀанда. Сельхозхимияда гьанал кӀвалахнатӀани? Ва сельхозхимияда кӀвалахвар туш. Абур чи къуншияр тир инал ана. Купулцик квай чи идара сифтеда. Ахпа атӀа спикер фидай рекье эцигнавайди я, абур чи идараяр тир эцигнавай. Ахпа за хъайна ам малый предприятие Свет лагьана. Гьадани, гьада ваз эквер пул гуз жезвайди, колхозар, совхозар чкӀана. Основной гьа чӀавуз вири и хазра шатдалай, абур совхозра чан тӀалай тир. Экверин, эквер паталай, вуч хьайитӀани ремонтзавай абур, МТС-ар, муькуьбур, вири гьа совхозра чан тӀалай тир. Абур чкӀайла мад вуч хъийида? Девир гьахьтинди хьана, гьелбетда, четинвилерни авазва, девир гьахьтинди хьана. Ну, гьар гьикӀ ятӀани бес веледар, вахъ вуч веледар ава куь? Захъ веледар авазва, пуд гадани ава, кьуд рушни. Гьабурун кьисмет, гьабурун кьисмет ихьтинди хьана. ЧӀехи руш тухвана Бакудиз. Адаз хьана кьве рушни са гада. ЧӀехи гада ана ава, Украинада. Йикъара гьадаз аман ганва ихьтин, почёт гражданин Украины лагьана. Вуч кӀвалахидай инсан я ман. Зегьмет чӀугур ада акъатнавайди. Гьи ана кӀвалахзавай къурулушда, гьи? Ада энергетик. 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 Ада куьгьне Ленина эцигай ГРЛО абур авайди. ГРЛО. Планар. Гьада планда гьазурнавай ам тир. Са къатда цӀийи ийиз, гьабур гьаниз, гьакӀа. Ну, вич къалурна ман, зегьметар рикӀ алай кас яз. Гьавиляй гьахьтин къиметни гана, гьуьрметни адаз. Ам исятда гьана яшамиш жезва тахьайтӀа? Гьана яшамиш жезва. Хизан галаз ман вичи, гьана. Кьулан гада, Кьулан гада гъана кӀвалерни чара хьанва. Ну, яшамиш жезва. Адан высшее образование авайди я. ЯтӀани ада разида хьана, Завай 15 агъзурдал, 20 агъзур. Къазанхуьруьз дашнава? Къазанхуьруьз дашнава, сварщик яз. Вучиз гьамани фагьумна кӀанда ма, жуван, вун яшамиш жедай са, ам жагъур, рехъ жагъуриз алахъзавайди гьар сада. ГьакӀ хьана. ГъвечӀиди, им исятда пенсионер я куьрелди. Идазни авазва. Набутвал ава ма ихьтин. Кьве гадани са руш. Хьуй, гьабур куь патав гва, чи патав гва. Алдер чи патав гва, гъвечӀи гада я. Хьуй, чандин сагъвал гуй, гьа веледрикай, хтулрикай рикӀиз регьят хьуй. Гьелбетда, алай девирдиз килигайла, алатай вахтар, 90 лагьай йисарин кьиле фейи вакъиаяр рикӀел хтайла, Аллагьдиз шукур, исятда секинвални ава. Яшамиш жедай са жуьре кьил хуьз жезва. Гьелбетда, гзафбур кӀвалахдик квачир бейкарарни ава. Авач ма ахьтин мумкиндер, яда, кӀвалах ийидайдаз гьамиша авайди. Авайди кӀвалах. Чухсагъул, гьаман дуьз. Ваз къарар къведач кӀвалах ийидайдаз. Мисал яз куьн ине са кьадар яш хьана пенсиядин авайди ятӀани, ваз къарар къвезвани кӀвале? Заз ваъ. Квел машгъул я ваз. Заз инал парникни ала. Гьа, са вахтунда куьне, заз чизва ман, инал чӀехи стха рагьметлу Магьмуд хьиз. Куьн ихьтин техникадал рикӀ алай, инал алай, куь гьаятдани инал къведайла аквазва заз гьахьтин жуьреба-жуьре туькӀуьрнавай техникадин такьатар. Им анал заз ван атайвал, нехъ регъвезвай регъверин гьа месэлаяр куь гьабурухъ галаз алакъалу яни, гьикӀ я? Бес, за зи гъилералди авунвай, зун гьич са мас ана фена килигна авур туш. Гьада шикилар яз физвайди исятда. Ваз гьабур фикирдиз икӀ атана гьа кӀвалахар? Яда, гьабур инсанди са ада гьатайла хьи. Фагьумайла. Ваз гьанал са фу авунва за, примерно. Им за ятӀани кӀвалахдик квазва исятда, им за квазвайди. Им за амурди. ИкӀ, яда хуьред бес, яда ни хуьнин месэла, гьам паларкай хкудун, регъуьн, азият алай кӀвалах я гзаф. Инал атана са герен регъвена са шушал регъвена. ТахьайтӀа гьатӀа дигенал чара тӀузвай тир. Тир, алатай вахтар, гьелбетда. Лагьана чан къачуна, атӀа мегьлерал рушар катзавай тир. Гьабур туькӀуьрдайла за мад тикрарзава, квез гьакӀ куь фикирдиз гьинай атана, квез ихьтин къачудай, чешне къачудай кӀвалахар хьана? Са чешне за амунач, за лагьана за, гьакӀ фикирна жуваз, за са фида адаз, нехвериз, вучиз лагьайтӀа халкьдиз игьтияж авай кӀвалах гьам. Да, исятда гьакӀ я. Игьтияж авай кӀвалах я гьам. Къачуна килигна за ма фагьумиз авурла, ана вуч ава, са затӀни авай туш. Исятда лезги чӀахар, гьелбетда, месэла хъсан къарарнава районда, масанриз тухуз маса гуз. Гьадал чи машгьур хьанва гьадал чи районни. Гьаник ви пайни хьунал, гьелбетда, вунни шад я гьа кардал, на дамахна кӀанда, гьелбетда. Я гьадаз килигна авунвайди я гьабуру. Хьуй, вучида, уьмуьрда са тайин рехъ кӀелна, эхирдалди фена кӀанда. Куь хизанда, куь веледар, хтулар квез гьикьван ава вахт гелкъуьн ваз? Яда, за инсан хьайитӀа, са 20-далай санбар ава. Хтулар, путулар. Хтулар, путулар. Хьуй, бахтлу хьуй, мадни хьуй, авадан хьуй, берекатлу хьуй. Хьуй, валлагь, Аллагь. Гьа, алай девирдизни гила са жуьре чун гьикӀ ятӀани обществода яшамиш жезвай инсанар, чун и общество къерех жедай туш, квез аквазва исятда чи вилик квазва, квез аквазва Сириядани кьиле фейи дявеяр, и террористар лугьудайбуру и халкьдал гьикьван пистиквилер, бахтсузвилер, бедбахтвилер гъанва. Гьана Сирияда чи гьукуматди куьмек тӀалабна Путинавай. Гьана са жуьре къайда туна, секинарна гьабур терг авуна, инсанвилин сифат алачир гьахьтин инсанар. Квез исятда аквазва, физва выборар алай йисан 18 лагьай мартдиз, Россиядин Федерациядин президент хкягъунин патахъай. Гьа и жигьетдай квехъ гьихьтин фикирар ава, куь мурад-метлеб квез гьикӀ хьана кӀанзава, гьихьтин, кьилиз гьихьтин инсан атана кӀанзава квез алай аямдин вахтунда? Заз гьикӀ яни, я стха, ила лагьана кӀан тийидай ихтилатарни ава. Заз хехк гвай инсан. Честный. Яда чӀехиди гьихьтинди хьана кӀанда чтан ваз. Яда самуралай кицӀ хьтинди хьана кӀанда, я вичин нет ийин, я масадав нет тан. Квез лугьуз кӀанзава, яни гьам честныйвал я. Девлетрин гуьгъуьна гьат тавуна, халкьдин дерди-баладин гуьгъуьна гьатна хьана кӀанда. Дерди-баладикай хабар. Умудзава чна гьахьтин президентди хкяда халкьдихъ исятда авам туш, вири гъавурда ава. Сагъ Заз чиз халкь я. Хьана кӀанда, исятда аялар туш, кваялар туш. Демократический гьукумат я, гьарда вичин фикир лугьуда, гьарда вичин гележегдин рехъ хкяда. За вуч лугьун квез, генани чухсагъул, алай йисуз куь шумуд йис тамам жезва? 86 йис. Имани са уьмуьрдин тайин ам я, вахт я. Алатай вакъиаяр, алатай хьайи кӀвалахар рикӀел хкида, гележегда жуван веледрин, хтулрин, гьабурукай фикир авур кӀанда. И жигьетдай квехъ гьихьтин мурадар, ниятар ава? Яда жуван, эвелни-эвел жуван аялри кӀелиз тун. Вижевай высшее образование. Са пешедин иеси хкягъун. Са пешедин иеси хьун. Яда грамотный инсан муькуьд сад туш. Бабайрин мисалда авайди, кӀелайда ийидай кӀвалахни акьуллувилелди кӀел тавурла, гьам авайди хьтин. Чирвал къачун хъсан мисал. КӀелайди муькуьд сад жедайди туш. Генани вун куь уьмуьр акунвай кас я, ихьтин зурба вакъиайрин кӀвалахар. И квез вуч лугьуз кӀанзава и чи тамашачийриз, къенин чи передачадин къачуналди вуч лугьуз кӀанзава? Ислягьвал хьана кӀанзава, эвел-эвел. Гьахъвал хьана кӀанзава, коррупцияяр квадарна кӀанзава. Авай инсанри, гьукуматда авай кьван. Яда къвезвай ван миллиардар чуьнуьхзава. Яда миллионар чуьнуьхиз лугьуз. Верц чуьнуьхай дустар твазва, я иесивал, ва кӀвалах. Зи рикӀел аламайди хуьре 2 кепек артухарна лугьуз кьве йис кар гайиди я. Жагъай ирид кӀаш гишила аялар тир ма школадай къвезвай. Ирид кӀаш ажикьаяр чуьнуьхна лугьуз ирид йис гана. Ну, гьа девирда гьакӀ хьаначиртӀа, гена четин девирар тир. Исятда лугьудай хьтин четинвални авач. Ну, гьахъ, адалат хьана кӀанда, гележегдикай фикир кӀан чи несилри, заз абуруз кӀанзавай сифтени-сифте ислягьвал. Дяве такурбуруз, белки, ам ийидач жедир, акурбуруз гьада къимет авайди. Генани са ихьтин суал гуз кӀанзава заз. Квез чизва чи лезги чӀал вич ихьтин къадимлу бине авай, ихьтин девлетлу чӀаларикай сад я, чи халкьни вич ихьтин къадимлуди я. Алай вацран 21 февраль, амма вири дуьньядин халкьарин дидед чӀаларин югъ яз къейдзава, са шумуд йис я. И жигьетдай квез уьмуьрдани гьалтзава, аквазва исятдани и лезги чӀал хуьн, вилик тухун патахъай куь фикирар гьихьтинди я, вуч авуна кӀанда, гьихьтин меслят къалуриз кӀанзава? Буюр. Лезги чӀал гьикӀ лугьузва, виридалай и Дагъустанда амай заз чидач, девлетлу чӀал я. Регьят чӀални я. Чиризни регьят чӀал я. Ахпа яда гьам садбур яда урус чӀалда рахада. Аялри урус чӀал чир хьун. Лезги хизанда урус чӀалда рахада. Урус чӀалда рахада. Урус чӀал, урус чӀал я, ваз чир жеда. Ам гьикӀ ятӀани чир жедайди я. Чир жедайди я. Ваз кӀанда чир жедайди я. Сифте бине лезги чӀал хьана кӀанда. Сифте гьа чкадал жуван миллет чӀализ ийина кӀанда. ГьакӀ хьайила ахьтин за лугьузвайди я, давай гьакӀа чирална кваз лезги чӀал урус чӀалда рахаз, ихьтин макьамар тир. За халисан лезги чӀал тийижирбур гзаф авайди. Ва рахади жез. Рахади жез. Яслидилай эгечӀна школада вирина кӀвале, иллаки кӀвалени диде-бубади лезги чӀал. За ваз ихьтин ихтилат тир. АтӀа чӀехи гада Магьмуд Аликбера авай тир Махачкъалада. Ада юлдаш ана авай тир, и яслида кӀвалахал. КӀвале лезгидалди. А яслиди варцагай аватнани, ахпа урусдалди. ГьакӀ хьана кӀанда заз чиз. Гьа гадади ам акьуллу аял тир. рагьмет хьана, амач, рагьмет хьана. Вучиз, Гьусейн халу, исятда чна гьа чи районда квез чиз и жигьетдай, чи райондин кьиле авайди Нариман Шамсудинович вич ихьтин алим я чӀалан рекьяй, гьада вири жуьредин гьа яслиялай, школай гел лезги чӀал чирун патахъай еке кӀвалах тухузвайди я. ГьакӀ авуна кӀанда. Гьа кардал за адаз гьуьрмет ийизва. Чешне къачуна кӀанда, гьа, руководителрин, амайбурун, гьа. Яда, адаз тийижезвани урус чӀал? Заз чиз, гьадаз тийижезвай туш. Вичел хъсан чизвай. Чаз тарс гуда гьа урусдал. Вучиз да, чан сагъ хьуй, ви, Аллагь рази хьуй, месэлаяр. Заз къенин передачадикай чи гуьруьшмиш хьайи менфят къачуналди квез куь алукьзавай куь югъни мубарак хьуй. Чандин сагъвал гуй, 100 сан уьмуьрар гуй, ви рикӀе авай вири хъсан мурадар кьилиз акъатдай мумкинвал гуй, Аллагьди балайрикай, хтулрикай ви рикӀиз регьят хьуй. Чухсагъул. Сагърай Аллагь.